Ou lé kadré ? Poukoi ? Ah oui, bien. Sé bon pou li. Lé rouz ? Bon. Jean-Claude, ou bien, lé gars, nou té la, ou di amoin in sou. Bon, nou gard, nou lé bon ? Nou gard, nou lé bon. Ok, hein. Sa va ? Top. Les filles, pas de bruit, s'il te plaît. Chut. Eh ben, bonjour zot tout et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi dans cette émission qui appelle Parole d'artiste. Oui, l'émission Parole d'artiste. Nou na tandans a dir ke Parole d'artiste, c'est une émission ke nou fé le soir. Donk le soir, nou lé an plin intimité ou an total intimité ou zis an intimité avèk in artis ki nou vien de La Réunion, de l'océan Indien. Zordi, nou néna in artis ki vien de La Réunion, mé nou lé pétèt pa an total intimité, mé prèsk an intimité, hein, avèk Destin Maloya. Bonjour Jean-Claude, lé bien ? Koman i lé, Fabrice ? Sou mak, sou mak, lé la, sou mak, sou mak, sou mak, sou mak. É koman ou la di, sou mak, sou mak, demi salé ? Ben, demi salé. Ah, mé solman la, zordi, sé pa la ké salé, sé la ké kanar, ouais, donk, la ké kanar, oui, parske na la ké kanar lot koté, laba, non, mé non, momon té la, la koup la ké kanar, la zété. Mé néna kanar osi de lot koté laba, an sivé, hein. Ah oui, kanar, sé danzéré, sa. Voilà, voilà, voilà. Alor, Fabrice, Destin Maloya, hein, Destin Maloya, in gran istoir d'amour avèk le maloya, sa, avèk tout bann lékip té la, la, non ? Oui, lamour, konm i di, la baz de la mizik, sé in fami. Konm la, zordi nou antrinn partazé la. Shakinn la amenn in ti bout, shakinn la amenn in ti nafèr, é apré, sé in fièrté pou nou, touzour reprézant ali. Mé apré, konm pou défini in pé nout maloya isi, ben, nou mèt, konm ou la antandi, bann ti divèr, son divèr. Mé konm in lépis, konm in kari, lo kari, la baz, na rienk de ri. Si toultan manz rienk de ri sèk, mi di, a in moman doné, i fo mèt in ti pé lo grin, mèt in ti pé kari, mèt in ti pé partou, konm i di. É ou asézone out kari, ou asézone out maloya la, avèk in paké d'ingrédian. Mé sé zingrédian la, lé solman dé zingrédian prop a Destin Maloya, sa, non ? Oui, nou vé dir ke dopi dé, troi zané, na touzour, ou koné, moin, zordi, mi néna, zordi, nou profit, mi gard azot a la télé, mi di azot konmsa. Sé in gran fièrté pou nou d'avoir tenu le combat. Poukoi mi di le combat ? Parske, ouais, sak mi té fé o jour d'aujourd'hui, konm mi té fé na 10 an de sa, ouais, li té bokou kritiké. Ouais, akoz sa, mèt kès klèr, mèt lakordéon, mèt larmonika. Mé amoin, an fin de kont, mon granpèr té zoué lakordéon dan lorkès. Ouais, ouais. Lorkès lontan, ouais, ouais, lorkès lontan, ouais. Mé amoin, mi té yèm lakordéon, mé solman pa, le son té bon, mé mi té yèm le son de lakordéon. Mé koman la dékouv le ti la son akordéon Madagascar, ma konèt poukosa le ti son la, é ouais, la, ouais, la, in moman. Ouais. É talèr, in ti morso, zistoman, le troizièm, é, ben, voilà, in ti bout, dan in ti morso, na touzour forséman in ti pé de sèl, in ti pé de poiv. Ben. Défoi, mèt in ti pé safran dedan, lay avèk zinzanm, lé obligatoir, mé ou na ankor dot zépis ke ou mèt dedan, la, hein. É tout so bann zépis la, lé pa ou tousèl i mèt, hein, ou na in paké dalon avèk ou. Oui. I mèt so bann zépis la dan zot maloya, la, zordi, na pa ni tout le monn. Dabitid, zot lé a konbien, hein ? Oté, nou, talèr la, bann té pou konté, nou lé a 10. Zot lé a 10. Kanmèm, nou lé a 10, parske nou di, i mank in foi lékip football, mé, ah oui. Ouais, hein. Ouais, ouais, non, mé i mank le gardien, pa bezoin gardien ke zot, hein. Ben, sé moin le gardien. Bon, mé sa pa di tro tro, parske na bann lékip la pèrd kont nou konm té zèn. Ouais. Donk, sa pa di tro tro. Hein. É donk, ladan, nou néna Vandomel. Vandomel. Nou néna Rodolphe. Oui. Nou néna Giovanni. Oui. Apré, nou néna Damien, ki lé pa la. Nou néna Sébastien. Nou néna Momon, ki lé a la kuizine laba pou krazé, li fé le kèk, non ? Laba. Nou néna Christine, nou néna Lynn, nou néna Jimmy, é nou néna Erika. É apré, nou néna in mizisien, li lé an Frans laba, oubli pa li. Mèm lo kèr, li lé pa la, li lé la touzour avèk nou. Kéké. Donk voilà, é lékip lé la, koi. Dakor, alor, hein. É tout sa avèk se maloya, lé, konm nou dizé, prop a out la, hein, zot kari lé prèsk andémik, zot, hein, kan ou ékout du maloya é ke nou ékout le maloya de Destin Maloya, hein, nou na linprésion ke zot la pétèt pa réinvanté le maloya, sera in ti pé tro prétansié pétèt de dir sa, hein, mé zot la romèt ali a zot sos, a zot. Oui, ben. Vu ke se soir nou parl rienk kari, pétèt nou la fin, non ? Oui, la fin. Pétèt nou la fin, hein. Gard lodèr, lodèr la, pou, lodèr i komans ni bon, lodèr la, i komans, voilà, voilà. Hein, ben, sak nou va fé, sé ke moin, mi sava in ti kou, mi lès azot tout lé la, hein, avèk in morso. Ben, i apèl Vèr Apanzak anou. Sé le klip ke demoun i oi amoin sot dan lo la. Ouais, ouais. Na demoun i di amoin koman, oté, koman ou la sot dan lo ? Ou la ariv Madagascar. Ah, ouais, ouais, ouais. Ma sot dan lo, ma ariv Madagascar. Ma donn azot le sekré apré. Mé le morso la, le mésaz, konm i di, Vèr Luna Panzak anou, i vé dir viv le roi. Mé ou koné, konm i di viv le roi, pou moin, koné sé ki mon roi, sé ki mon rèn, sé mon momon, mon papa, mon granmèr, mon granpèr. Sa sé mon bann roi, mon bann rèn. É mi port banna anlèr parske sé banna la donn amoin lédikasion, sé banna la donn amoin tout sak mi lé zordi. Mé sé gras a banna. Sé pou sa ma fé in shanson, kan mi di Vera Bonza Kanou, bin, la, mi imazine banna, moin. Voilà, voilà. É ou pa bezoin fé konm néna in pé, atann la fèt dé mèr, fèt dé pèr pou shant in morso. Non, ou shant tout lané, ou. Ouais, tout lané avèk tout bann lékip. Lé bon, moin, mi sava, mi lès aou shant sa, in. Lé bon ? É fo tir savat mèt su koté. Lé bon, alor, nou di banna savat mèt su koté. É nou artrouv tout suit apré. Lé bon ? Alé, a tout suit. Ében, nou rovoila, nou rovoila apré se morso. Se morso, oui. Koman ou di i apèl ? Velouna Panzaka. Ah, Velouna, Velouna. Velouna. Veloum. Ében, li rosanm in pé Veloum. Veloum. Bin, Veloum, tout domoun i koné, di orevoir. Na trouvé. Ouais, ouais, na trouvé sa. Voilà, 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 hein. Nou néna in kamarad dan le malgash osi. Ah, non, non, koman i apèl li, banna di ki apèl ? Bin, Francky. Francky, Francky, voilà. Apré, li artrouv, li di, Francky, hein. Ouais, tout, Francky. Ou la vi, ou la vi, sèt émision-la, toultan, i apèl Parole d'artiste en presque intimité. Mé zordi, koman nou lé an prèsk intimité ? Ou la vi dèrièr laba, néna Julie dèrièr la kaméra laba. Ah, té sérié. Ou la vi. É ma di, son zong lé puisan, mi koné pa kisa la fé, banna di lo zong lé danzéré. Lo zong pli... É apré, sé lo zong kaméra, té lé danzéré. Néna Aline Murin osi dèrièr laba, hein. É nou di, ou mèn la kiltir anlèr. Ah, moin, mi lé kontan, konm nou di, ouais, nout rasine, mené anlèr par bann moun konmsa. Mèrsi Aline pou la fors i donn anou. É i donn pa rienk anou, i donn tout domoun La Rényon osi. Nou néna dé zami prof d'anglé osi la, hein. Oté, bin, la gard kontak, ma fine gard kontak par mèl, tousala. Willy, de lot koté laba, tann fé son ti salad. Ah, Willy danzéré, li, ali, li koné, li antrinn la, kor avèk li la, la, li konsantré dési son ti kal zafèr, kal zafèr, kal, oui. Néna momon osi laba avèk la sèr. Bin, momon, kontrèr, i fo prépar lo ti nafèr, momon. Di amoin in ti kou, parske out momon laba, na i oi pa li laba la, parske li néna in t-shirt dèrièr, lé marké Fé sèt ou vé. Bin, lo proshin album i apèl konmsa. Ah, dakor. Proshin album. Tout lé lié. Bin, tout lé lié. Konm diré an bon latin, in solidum. Hein ? Oté, ma pa... Mèm t-shirt out momon lé lié avèk out morso. Ou pé kroir in afèr konmsa ? Oui, bin, donk, sé la rasine mèm. La rasine mèm. Fo pran dopi la rasine. Ouais, ouais, ouais. Proshin album, hein, i sort, anfin, mèm in ti pé kirié pétèt, mé i sort kan sa, sèt proshin album ? Si Bondié na pitié. Hein. Ou koné Bondié, sé in afèr danzéré sa. Hein. Si Bondié na pitié, li sort pou lo moi de novanm. Ah ouais, fin d'ané, koi. Bin, nou èspèr débi novanm, mi èspèr ke lo zafèr lé la an kado pou tout domoun lé la. Ouais, ouais, é di amoin. É amoin, mi sa di in afèr ke la, an plis an èksklizivité ankor. Ouais, ouais. Ouais, lo proshin klip, nou sa tourné, nou la. La, sora an èksklizivité si Kanal Austral, té la, sérié. Ah, é sa, ma di sa frison, bin, non, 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 mé, eh, ouais, si frison, la gagné la, la. Hein, mi èspèr ke sa va èt vré. Mé de tout fason, lé touzour vré. Lé touzour vré. Dé ke bann morso i sort, ousa i trouv aou tout suit, sur Kanal Austral, bien entendu. Voilà. É zistoman, mi sa romèrsi aou, mi romèrsi osi lé fondatèr de Kanal Austral, ti big up azot touzour. Ou koné poukoi ? Il y a quelques années. Le premier clip Zanahal, la été vu première fois sur Kanal Austral. Sé ki di, mon Bondié, mon mémoir, des années de cela. Ah oui, non, en 2008. É konm diré nout prof d'anglé, long time ago. É toultan, konm i trouv domoun, mi di, mé la, mi di in kou a la télé, mi di pa sa parske la, zordi nou lé la, ma la fine pas dési dot shèn, é na fine di, é fin de kont, lo zafèr lé koman, é mi di, mèrsi aou, konm mi di, bin, pou sak ou fé osi, pou la kiltir, parske gras a bann moun konm ou, Jean-Claude, bin, bann zenn group konm nou, bann moun i donn anou ankor la fors, parske anou la, nou lé lo rasine, mé aou sé lo flèr ki amèn anou é fé plézir. Ouais, ouais. Fé atansion, ou koné malbar, défoi sheviyan, anfin, in ti pé, hein, donk, alé, non, la rès parèy, la rès parèy, la rès parèy. Alor, si nou rovien in ti pé vréman sur la mizik, sur le parkour de Destin Maloya, ce parcours presque semé d'embûches, parske, mi di presque semé d'embûches, parske, ou va dir amoin, kan la komansé, banna la té in ti pé rétisan, hein, konm diré, kan la komans itiliz lé zinstriman ke lété pa tradisionèl dan le maloya, ou la u dé, kan dira-t-on, dé jan ke la di konmsa, ouais, sé koi, sé koi sa ? Apré, donk, du kou, avèk tout sa la, hein, ou lété pli for ke sa, ou la pas o-desi de tout sa, hein, é tout sa la fé ke zordi, ou na out maloya lé prop aou. É se maloya la, i intèg bonpé d'instriman. Sé koi sé zinstriman la k'ou intèg dan se maloya la ? Mi sa partaz in ti mo, sak ou sort di la, mi an profit a la télé, mi di azot sa. I fé dopi 2004, dopi na rankont bann Malgash ke pandan festival Sakifo, le group Lèg, ki na touzour travay ziska zour d'ozordi. Na touzour, amoin, ma aprann maloya dan sèrvis kabaré, moin. Amoin, promié maloya ma antandi, sa mi di tout domoun, promié maloya ma antandi dan sèrvis kabaré. Mé koné, banna té koz in langaz ki mi konpran pa, mé sé pa le langaz té ral amoin, sé le bann sonorité, tout domoun té ansanm. Apré, té in foi dan lané, nou té trouv tout kouzin, tout fami, nou té trouv. Mé apré la, kan nou la fé nout maloya anou, nou la sant an malgash. Mé na sant an malgash nout manièr anou. Ou koné la mo, le mo, le manièr lé di, lé pa tro di, mé sé konm i di, sé lo kèr i kont. Mé apré, zordi, avèk listoir ki la pèrmèt anou voyazé, na fé kanmèm inn dé voyaz. Mon konviksion, o zour d'ozordi, na in moun la, lé in istorien, mi rapèl pi son non, li la di amoin in afèr, té frèr, kontinié de konba. Parske pétèt lontan té bonpé kritiké, zordi pétèt le parol i sort koté ou. Apré mi di, mi néna in ti anekdot. Kan bann zésklav la ariv La Rényon, kan bann zésklav la ariv La Rényon. Zot i rapèl bann zésklav. Banna té koz pa kréol, té koz pa fransé. Lo Zindien, kan li té koz, li té koz zindien. Lo Malgash, kan li té koz, li té koz malgash. Lo Lafrikin, kan li té koz, li té koz shakinn son langaz. Apré, sé lo langaz la, la mayé, la fé anou. Anou, nout maloya, anou, nou di touzour sort a lorizinal. Oua, dan tan ke té zoué dan boi, té intèrdi la. Mi pans pa ke lavé in zésklav té shant an fransé, oubien té shant an kréol. Mi pans lo zésklav, kan li té shant la, li té shant son doulèr dan son lang, son péi. Parske son péi té mank ali. Li lavé la nostalzi de sa. É anou, lo fèt zordi, mi di, ma amenn in malgash an plis. É lo fèt ke nou shant dan la lang, nou té lansien tradision, pou moin, sé in rotour vréman o sours, mé o sours vréman la, ah ouais, la trapé. Parske, kom ou la vi, bann moun ke nou vien rankontré la, pétèt zot i konpran pa sak nou lé antrin di, mé la mizik i aral azot. Ah ouais. I donn aou in frison, i donn aou anvi dansé. Mèm si ou konpran pa lo mo, ou konpran pa lo sans la, mé i donn aou anvi, i donn aou sèt anvi de zoué ali, ouais, de dans ali. Ouais, ouais, dakor. Sèt transmision. Et cette envie de chanter dans notre langue traditionnelle, il faut pas que nous, pour les gens qui connaissent pas, c'est le malgache. Oui, malgash, Lafrik, in ti pé l'Inde osi. In ti pé l'Inde osi. Oh oui, ouais, mi port ramay. Ouais, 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 ouais. Imazine kan ou di in moun ramay, moin la parti in biro, ti zistoir vit moin, ouais, ouais, parti in biro, kan di, "Eh, mésyé Ramay." É mi ariv, é, anfin, koté lo moun, é non, sé moin. Ouais, ah bon ? Kan imazine Ramay, té imazine sové droit, té malbar, tu vois. Dakor, alor. Donk, bon, voilà. Ben, Ramay, sak nou va fé. I fé bizar apèl aou Ramay. Non, non, mé kan mi apèl aou Ramay, mi oi amoin, moin la. Eh, sak nou la fé la, Fabrice, sé ke out bann dalon lé ankor la avèk, ben, la, la pa parti, la rès la mèm, ou la vi, hein. Vérité. Sa dalon. Oui, sa dalon. Sa dalon, hein, sa dalon, sa dalon. Moin, m'alé. Oui. Moin, m'alé. Mé pou mié revenir dan in ti instan, parske la, ou va fé in morso, la, lo morso i apèl koman ? Razafindrahety. Voilà. É sé koi i vé dir ? Ali, c'est le nom de la dernière reine de Madagascar. D'accord. Et qu'elle a été exilée par toute l'histoire. Au fait, en tout cas, par rapport à cette chanson-là, nou vé remèrsié ali pou lo konba ke li la fé, pou lo dernié ke li la mené, é sé in omaz. É sé pou sa, dan lo shanson, la, apré 150, la fé, ma la pran bann voyèl. A, I, A, E, O. Koman la, tout demoun i gingn shant sa. É zot i shant sa avèk moin in instan. Bon, é nou néna malgash la, érèzman, pa parti tro loin, parske ou koné ke le U n'existe pas dans la langue malgache. Ouais, ben, i di ou. Sé vré, ouais, le O i égzis pa, té. Ben, é kom la vi dan lo shanson, é la vi lo morso, kan la ékri, la pa kalkil sa, hein, la poin le U dedan, té. La poin le U, i égzis pa dan l'alfabé, n'est-ce pas ? N'est-ce pas ? Voilà, voilà. Eh, non, i di pa oui, ben, i falé té di ya. É ouais, ya, voilà. Si sa va, mi lès azot, moin, alor. Apré, mi revien apré avèk... Lé bon, super. Mi revien, hein ? Lé bon. Ok, alé, lé parti tout de suite, alor. Alé. voilà, nou la retourné, nou la retourné. Mé néna in kamarad, li apèl Ignace, sé son dernié album, li apèl Retourné. Ouais, parske li la parti an Frans, apré li la retourn La Rényon, kan li la retourné, li la fé in album, son album i apèl Retourné. Bin, moin osi, li la retourné vréman, avèk zot, la, isi. Ma fé in ti voyaz, konm i diré, sur la Grande Terre, sur l'île Rouge, sur cette grande terre qui est Madagascar, c'est la terre des origines, parske ou koné ke la première femme arrivée à La Réunion. Mé lé pa dan listoir, néna kèlkin dan listoir lot koté laba, mé lé domaz, li vien pa, li di anou in pé listoir isi, nou té gayar, voilà, voilà, té gayar. É talèr ma kapab, inkièt pa, voilà, voilà. É ou koné ke, avèk cette histoire ke ou la rakonté sur Madagascar avèk cette reine-là, li fé voyaz anou, pa tro loin, à 1500 kilomètres d'ici, mé kan mèm, li fé voyaz anou in ti pé, hein. Kan mèm, oui, oui, oui. Mé fo kroir ke ou, Madagascar lé ankré dan out kèr, sa. Néna in fraz ke mi di, bin, néna in fraz mi di toultan, sera ékri sur le prochain album. Mi lé pa né Madagascar, Madagascar lé né an moin. Parske pou moin la, mi lé pa oblizé ke moin lé né laba pou porté dan mon kèr, dan mon san, i koul zot san, é la été transmi, é sé pou sa zordi, par fièrté, mi reprézant ali sérié. Ah, lé gayar, lé zoli, non ? Nou pé aplodi, hein, parske mèm si nou lé an intimité, néna osi du monde de l'autre côté, hein, nou lé prèsk, nou la di, nou lé pa an total intimité, la, hein. Épi, ou, konm nou di, Madagascar lé ankré vréman dan zot mizik, dan Destin Maloya, hein, ou asosi lé zinstriman tradisionèl de Madagascar avèk nout maloya. Ou fé sak i apèl in koloriaz. Bin, é ou kolor sa a out fason é sirtou avèk in instriman ke nou tout i èm bien osi, puiske sèt instriman lé arivé a Madagascar dan lé zané 1800, sé lakordéon. Bin, sé lakordéon. Hein, diatonik. É, bin, diatonik. Zordi osi, mi néna in ti fièrté pèrsonèl. Ou koné, sa i apèl in fièrté pèrsonèl. Mèm domin matin, mi mor, mi koné, ma la amenn in afèr. Ma la amenn in afèr, é pou moin, sa mi plis kontan. Le premié akordéon diatonik zoué dan sèrvis malgash, amoin la amenn. Ouais, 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 ouais. É mi lé kontan, an fin de kont. Ouais. Zordi, néna plizièr a transmèt. Mé lé gayar, ouais, ouais, apré, sa sé pa, pou moin, mi lé kontan, koné poukoi ? Premié foi ma la, ou koné, té bizar, koné, tout demoun té di, kosa lo marmay sa fé ke sa. La, bin, kink, kink, kink. Bann gramoun la, mi pans ke té kontan. É apré, la été retransmi, na bonpé de pèrsone avèk laktièl, li ashté, na fé. É mi lé kontan, an fin de kont. Ouais, ouais. Parske pétèt dan 10, 15 an, ma fine alé, 20 an, ma fine alé, mé la, na gingn retransmèt in bout, sak la été pèrdi. Parske konm nou parl d'ésklav, nou parl d'ésklavaj, banna lavé poin sa isi. Ouais, ouais. Donk, lavé in ti bout larmonika, té bin, in ti pé larmonika, na fé. Mé zordi, avèk lavion, avèk la téknolozi, avèk tout nafèr, i gingn ashté, i gingn pran vitman, bin, nou gingn abiy anou in ti pé mié isi. Voilà, voilà. Donk, pèrmèt. É avèk sèt instriman la k'ou la ramené dan se maloya, sé pa rienk sèt instriman, ou la ramené osi d'ot instriman dan le maloya ? Oté, na amenn, konm mi di aou, nou i èm in ti pé tout nou. Na amenn le violon osi. Oui. Le lokonga, égzaktoman, voilà, sort koté Tiléa laba. Le lokonga, apré nou na osi piano, nou na osi gitar. Bon, la, la pa gingn amenn tout lo panopli, sinon sa la fé, té in afèr. Mé an tou ka, na amenn in ti koté modèrn, nou apèl sa le world music. Parske tazantan, la, nou na bann shanson té parl de in pé listoir Madagascar, mé nou na bann morso i parl de la mor, nou na bann morso ki parl de lamitié, nou parl de morso ki parl la zalouzi é de la vi aktièl. Kroi touzour an nou. Konm mi di touzour in mésaz a in moun, aou mèm la, dan la vi, mèm si lé dir, mèm si lé pa fasil, le promié zafèr ou doi fé dan out vi, kroi aou. Kroi aou an sérié. Oua si aou kroi aou, ou avans. Ben voilà. Kosa i pé èt pli bo ke sa ? Mésaz d'amour, mésaz d'espoir, oui, mésaz de rékonsiliasion avèk lézot, hein. Ou la vi tousa, tousa dan Destin Maloya, mé a mon avi, sété vréman in destin. Té destiné. Té destiné pou éséy fé sa, pou éséy fé sa. Té destiné. Hein, voilà. Mi sa lès azot, mi sava, moin. Ben, an plis, sé le shanj. Mi sava, koné poukoi ? Parske mi sa lès azot shant zot morso far, se morso dan lekèl nou na lakordéon, kan i ral dési, i ral out kèr, kan i apiy dési, i apiy si out kèr. É sé sa ki fé bouz out kèr, é sé pou sa mi di aou, ke out kèr i respir. É sak lé valab avèk morso la, sé ke mi présiz bien, sé in shanson tradisionèl malgash, ke na tir vréman laba, na amenn isi. É on va dire qu'au jour d'aujourd'hui, c'est peut-être l'une des chansons préférées des gens ici à l'heure actuelle. I apèl Diavolana Feromanana. D'accord. Ok, alor, Fabrice, mi lès azot, nou Nou sava, hein, é anfin, zot i kontinié la mizik é nou, nou rotrouv la proshèn foi, parske ou koné ke si nou rès la é nou komans kozé nou dé ou avèk tout bann lékip la, nou fini pi ziska domin matin la. É ou koné ke néna in kanal isi d'fé. Hein, la, sa kui, néna in kanal isi d'fé. Ouais, ouais, voilà, lé bon. Nou rotrouv la proshèn foi alor. Lé bon. Lé bon. Alor, nou lété dan in émisyon i apèl Parole d'artiste. Nou la donn la parol a dé zartis kom nou. Nou lété dan in émisyon ki apèl osi En pleine ou en totale ou presque en intimité. Mé lé pa grav si nou lé pa an intimité, hein. Se soir nou té fou. Le soir navé in pakèt demoun, mé tout demoun isi la partisipé, la aplodi, la dansé. Mèm talèr, konmsa, é sa kontinié ankor dansé tout suit avèk le dernié morso. Djavu, nada veluma, ntakadiva, tima sustra, famia na lava. Ben, atann, mi sa profité, profit 2 minit. Télé-Ra, nou néna malgash ki tradui, hein, parske nou la pou di. Eh, vien in ti kou, vien in ti kou, vien in ti kou avèk nou, vien in ti kou avèk nou. Voilà. Nou, ben, atann, néna malgash. Atann. Avia, avia. An malgash, i di avia, avia, hein. É an plis, nou néna dé malgash ki rogard anou si Kanal Austral, donk pas banna in mo an malgash déza. Salama daholo. Donk voilà. Ou pé parl an malgash, hein, parske nou néna in gro popilasion de Madagascar ki rogard anou, hein, voilà. In ti mo laba dan la kaméra. Salama daholo, faly be ny gasy miaraka amin'ny kréol, amin'ny Destin Maloya, maloya zany. Ah, dakor, alor. Épi apré, Fabrice, kosa ou lété si momon té pa la ? Mé momon, si té pa la, mi té pa la. Déza, momon, papa, kom i di, sa banna momon Bondié. Banna la mèt amoin si la tèr, mi néna in gran rèspé. É pou moin, sé pou sa mi di azot touzour, rèspèk touzour momon, papa. Le rèspé, sé in afèr lé trè inportan dan la vi. Mèm si défoi lé dir, i kri si nou, i tap si nou. An plis, mi néna la shans zordi, nou néna dé prof. Ou oi, kan in moun i kri si ou, sa vé dir ke li vé fé tout pou fé avans aou. Ou oi, si in moun i fé pa in kont èk ou, li bord aou la, li la pa la avèk ou, li. Donk la, ékout touzour bann moun i kri si zot é donn azot vréman la volonté pou avansé. Dakor. In ti mo, momon ? Oui. In, out garson, la, i koz bonpé, sa ? Dopi tan pti, té koz konmsa ? Non. An grandisan ? An grandisan, lé vni konmsa. Ben oui. Alor, dakor. In ti mo, Aline, Aline Murin ki lé avèk nou osi. Ben, Destin Maloya, c'était son destin. Fé dékouv anou la kiltir rényonèz, fé dékouv anou le maloya, le maloya qui puise ses racines sur la terre malgache. Ok, mèrsi bien, alor. Atann, nou sa profité. Alé. Djavu, nada veluma, ntakadiva, tima sustra, famia na lava. Ben, di banna in ti bout kosa nou lé antrin dir, apré listoir, sa la. Alors, ça veut dire tout simplement la pleine lune qui n'est jamais fâchée, mais toujours, toujours heureux. Ah, di in kou, banna la pa konpri. La pleine lune, c'est-à-dire qui amène la lumière, n'est jamais fâchée, mais toujours heureux. É apré, nana sa. Baila la no, baila la na, baila na. Bon, a la baz, di famia na rava, anou, nou di mandiaka miandana. É kosa i vé dir, c'est quoi le mandiaka miandana ? Ça veut dire éclaire le chemin. É éklèr le shemin. É kom i di mandiaka miandana, sa sé koi sa, le miandana ? Mandiaka miandana, c'est là où régnaient les anciens monarques malgaches. C'est quoi les monarques ? Parske ou koné, nana moun lé in pé kouyon, c'est les rois et reines malgaches. Ah, ok. Mèrsi bien. Nou rotrouv la proshèn foi alor. Hein ? Lé bon, alé, à bientôt sur Kanal Austral, bien entendu. Allez, à bientôt. é konm zot la vi, banna té pou dans maloya, sé yèr. É, azot tini sé zafèr parèy. Na artrouv mon bann. Fors, kouraz, santé, oubli pa sa.